Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisisa nemeko ke phuma pha kuBryan Baloyi. Ndicinga uba ke isizathu sokubana ke le meko size nayo ngoku, sibona isanqwe esingafuni ukuphela pha kwiinkundla zokuxhomana nabathandi bebhola ke eMzantsi Afrika, ingakumbi ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs. Bekhaliswa ke yintetha eyathi yathethwa pha kuBryan Baloyi, ibhekisa pha kuGlod Lelepo, apho ke wayesitsho khona sithi ke uLelepo akayoKaizer Chiefs material, ayoplebe kumele uba ke idlale leKaizer Chiefs ke nangendlela ayiyo nangendlela enza ngayo umfana omdala akasiyo iKaizer Chiefs material. Abantu abanintsi ke bayivusa phantsi laa nto sisanqwe, batyhola ngelithi legends eKaizer Chiefs ingathi ngoku zikhamisa zityhale, azisayazi into maziyithethe, ingakumbi xa zinikwe umboko phaa kwintatha bathetha nje bavele bavulele. Abanye bathi ke uBryan Baloyi akayolegend eKaizer Chiefs, ubhilonga kuSundowns, yiyo laa nto athetha ngolo hlobo. Bona bambona uLelepo iseyona player noko esahamba esadlala kakuhle phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Baphulaphuli ke make singene kohlobo ke lento ukuze sizame ukuyilungisa, sizame ukuyicacisa, and nathi siyinkoliso Sports News asithi nathi ekhutshwe ethethwe sithi ngoku kule meko ize ibe noba niyithandi nethi inyani, nathi siveza olwethu uluvo kule meko. Olwethu uluvo kule meko sithi uGlod Lelepo iperformance yakhe umfana omdala yehle kakhulu. I-one into umfana omdala agunye ngayo kukukora ngoku, kukukora yeyona nto ibalulekileyo ke leyo ke, kukufaka amanqaku. Iplayer noba yehlelwe yi-performance kodwa xa ifaka amanqaku ibalulekile loo nto leyo, ngoba itimu iwina ngamanqaku. Kona kwicala le-performance umfana omdala akasenguye laa Lelepo yayinguye wayebaleka ehlupha ii-defenders, esenza ii-defenders esithina isenguye ngoku. Nam ndisazibuza umbuzo uba kwenzekani pha kuLelepo, kodwa kwicala lokukora uyakora umfana omdala, futhi ke asinoyikhanyela loo nto. Kulapho ke nam ke ngoku ndimnikeza isithaba ndithi ke ngoku hawu Lelepo uyimaterial eKaizer Chiefs, ngoba uyakora. Ngoba enyanisweni iKaizer Chiefs wathi ga ngoku ibethiswe yinto yokubana ayinamntu ukora amanqaku. Ibithi noba seyizamile ukudlala ukuthini ingabi namntu wokukora amanqaku, kodwa ngokuLelepo ubonakala umfana omdala noko ebane wafaka amanqaku. Yiyona nto ke thina ke sinikeza igunya lokuthi ke simbone njengeKaizer Chiefs material, ngoba uyakora umfana omdala. Amanqaku awakorayo futhi ngamanye amaxesha anceda iKaizer Chiefs. Kwicala le-performance akaperform umfana omdala, wehle kakhulu, kodwa kwicala lokufaka amanqaku hayi awathulule, uyakora umfana omdala. Lapho ke simbona njengeplayer yeKaizer Chiefs. Singazi ke kuni ke nina nimbona njani, mhlawumbi nani nimbona njengendlela kuBryan ambona ngayo. Asinobona ngokufanayo ngoba ibhola imnandi ke ngemibono. Ndifuna ke ndive kuni ke nina abaphulaphula into yokubana nina niva njani kule meko kaGlod Lelepo noBryan Baloyi. Nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.